Vakna. Ég myndi segja svona 10 af 10, sko. 10 af 10. Ef þið viljið læra meira vísitölur og mæta í vísindaferðir, mæti í HR. Þetta var kannski og þvingað. Ég er til á næsta ári. Já. Að þú kemur. Komdu og skemmtu þér. Ef þú hefur áhuga, okkur ekki prófa.